Mae cŵn wrth ei bodd yn crwydro cefn gwlad. Mae dilyn y cod cerdded cŵn o golygu gallwch chi a'ch ci fwynhau eich amser ynghyd â'r bobl a'r anifeiliaid eraill y byddwch chi'n eu cyfarfod. Cadwch eich ci yn y golwg ac o dan reolaeth bob amser. Os ydych yn ansicr, defnyddiwch denyn. Rhowch faw eich ci mewn bag a'i roi mewn bin bob amser. Byddwch yn barod i fynd â'r bag adref gyda chi os na allwch ddod o hyd i fynd. Gall baw cŵn lydeunu afiechydon i bobl ac anifeiliaid. Peidiwch â gadael eich ci fynd â bobl yn ddiwahoddiad. Nid yw pawb yn hoffi cŵn. Cadwch eich ci gyda chi ar lwybra a trwy gefn gwlad agored. Peidiwch â gadael iddo grwydro i geia lle mae cnydau. Rhwng y cyntaf o Fawrth ac yr unfed ar ddeg ar hugain o Orffennaf, mae'n rhaid i'ch ci fod ar denyn ar dir mynediad agored. Peidiwch â gadael eich ci fynd ar ôl da byw. Gall cŵn boeni neu ymosod ar ddefaid a cwyn gan arwain at anaf neu farwolaeth. Os ydych chi'n cerdded ger gwartheg ac yn teimlo dan fygythiad, gadewch eich ci oddi ar ei denyn fel y gall y ddau ohonoch gyrraedd man diogel. Peidiwch â mentro cael eich brifo wrth amddiffyn eich ci. Peidiwch â gadael eich ci darfu ar fywyd gwyllt gan gynnwys adar synyddu ar y ddaear. Cadwch lygad am arwyddion. Peidiwch â gadael eich ci hela heidia o adar sydd angen lle i orffwys a bwydo. Mwynhewch eich antur drwy ddilyn y cod cerdded cwm.